I'm a ticket too. มอเตอร์ไซค์ล้อหลังสี่ล้อสองสเตอร์นะครับทุกคน เยอะ Kemarin jadi lebihnya sekarang udah jalan kaki. Oh iya. Pas banget ya. Tapi ini mau nanya nih, Mak. Pan, Kira-kira lu pernah nanya gue nggak? Bodoh. Saban hari gue saya nanya mulu, Pak, sama bapak. Kalau apa-apa juga saya nanya mulu. Kan Kalau kita ditanya. nanya ya, maksudnya kenapa jadi lu marah-marah gitu? Kita bukannya marah-marah, lebih gimana mau marah-marah. Bapaknya begitu. Nah, gue nanya nih, Ah, Bang, nama lu siapa, Bang? Pagi. Tuh, dia nggak marah-marah, kenapa lu marah-marah? Aneh aja gitu, lu kalau diajak ngobrolnya sewotan. Gitu. Senang. Bapak bikin bikin emosi, bikin darah tinggi. Ini kalau saya umur tua mah ini saya udah jantungan ini, Pak. Apa udah mana tahu udah sudah. Emang lu kemana? Kalam gaib kemana tahu? Kan lu di sini nongkrong. Udah nih saya bisa kejang-kejang kemarin, Pak. Kalau kata umur saya tua mah, saya bapak gitu tua. Hayan lu kambuh. Salah ayam sebut-sebut. Amit ya Allah, kami ya BPE. Tapi gua ini mak kadang-kadang suka bingung ya. Kan ada cewek nih. Eh, dia kalau pertama cowok lu dah. Ada cowok nih. Cewek nggak pernah tahu rasanya cowok kalau tidur cuma pakai sempak doang. Gitu. Emang bawa pernah? Hah? Bawa pernah? Ya pernah lah kalau lagi gerah mah. Udah. Lah kita seumur umur kita paling minimal banget pakai kolor, Pak. Ya. Kagak pernah pakai sempak. Nggak pernah ngerasain. Enak sumpah. Ademnya surga nggak tahu lu. Ngeblur. Ih, sadis. Nggak pernah ngerasain. Nah cewek jawab, cowok nggak pernah ngerasain tidurnya cewek nggak pakai BH. Kan lucu ya? Emang iya, Pak? Iya. Ya kita kan nggak pakai BH mak. Iya. Goblok cewek-ceweknya. Iya. Yang bego dia berarti nih, Pak nih. Bego dia nih bener. Lu kenal ceweknya? Tahu siapa? Lu nggak kenal? Kagak. Lagi-lagi lu nggak kenal. Gimana mau sosialisasi? Emang Ah. siapa, Pak? Hah? Emang siapa? Ya gue nanya makanya yang ngomong gitu siapa? Ah, bacot. Emang siapa? Emang siapa? Dia nanya ke gua. Lah gua juga nggak tahu. Deh. Ya kan ada cewek ngomong kayak gitu. Hmm. Ya kan gue nanya, lu kenal nggak sama ceweknya? Apa sih? Nggak kenal. Lu kenal cewek bang? Kenal Siapa namanya? Depi. Tuh, dia kenal cewek namanya Depi. Lah, lu nggak kenal cewek. Lu tidur apa lu hidup di sini cowok doang emang? Iya sih. Nggak kenal cewek lu? Kenal sih yang cewek, Pak. Emang nggak kenal sama lu apa? Iya, kenal sama cewek. Percuma hidup. Tahu. Lucu deh. Belum aktifan kelapa udah ini. Nah itu maksud gua. Eh buset. Aktifan kelapa itu maksudnya. Tapi gua pernah di Ya, anjing lu bang, melet-melet. Sumpah. Sedih amat hidupnya. Ini Pak kalau kita diemin nih diem-diem ayan ini Pak nih. Habis ngopi gue udah gitu nih. Gitu. Tuh, melet-melet kayak anjing Pak. Memang iya. Iya. Lu minum apaan, Mang? Kopi. Oh, itu kopi. Iya. Yang tadi coba. Itu tai bayi. Lebih baik. Kayaknya agak-agak sepet. Kalau tai bayi kan belum ada campurannya. Mas. Kalau misalkan gua nih ya, apa namanya? Lu tahu tanggal lahir gua tau nggak? Enggak, Nggak tahu. enggak tahu. Mana sih Mak lu main udah lama tapi nggak tahu tanggal lahir gua gitu. Bang lu tahu tanggal lahir lu, Bang? Tahu. Oh, dia tahu. Lu kagak tahu. Bapak nanya tanggal lahir bapak, dan dia nanya tanggal lahir dia. Oh gimana ceritanya sih? Kan gua nanya tanggal lahir bener nggak sih? Ya sih bener sih, emang tanggal lahir. Iya. Tanggal lahir. Sama. Sama. Iya. Lu nggak kenal, lu nggak tahu. Dia tahu. Lah kalau tanggal lahir dia mah emang dia tahu. Lah saya juga tahu tanggal lahir saya. Tanggal lahir dia tahu lu. Tahu. Nggak tahu. Tuh kan kagak tahu lagi. Kita tahu. Aneh tuh itu lu tahu. Mana tahu. Gimana sih, Mak? Gua bingung gua sama lu. Ini yang salah siapa sih nih Pak? Ini ya. Yang benernya sih. Korupsi sih. Iya, korupsi. Udah salah tetep aja bebas. Belum pernah kalau dan obeng begini nih. Ya itu maksud gua. Itu lagi guys. Tapi lu ngerti nggak Mak? Namanya kalau ban bocor gitu Mak. Copot bannya bisa nggak? Bisa. Biasanya sih saya kalau ban bocor nih nyopot sendiri. Kalau misalkan malas ke bengkel gitu ya kan. Saya copot sendiri Pak. Kok para korupsi itu yang copot jabatannya? Boro-boro sampai ke sono. Ke inian aja ke RT yang kagak pernah. Kan lu nyopotin kata lu. Lah korupsi mah para pejabat Bapak. Lain berarti. Lain, jauh dari kita. Lah kita cuma masyarakat biasa, kagak ngerti sama korupsi-korupsian. Itu urusan dia aja, Din. Sama akhirat ntar dia ngatur semua. Gitu. Tapi lu pernah korupsi, Bang? Kagak pernah lah. Amit-amit ya Allah. Ya kan lu pengangguran. Hanya lu. Emang pengangguran harus korupsi juga, Pak? Kan enggak, orang ya, saya makanya gawe kagak ada. Kagak ada gaweannya jadi gak bisa korupsi nggak sih? Iya, po, gitu. Nah. Kagak ada gawean maksudnya gimana? Iya, jadi nggak bisa korupsi. Terus kalau ada saya gawean gitu saya korupsi. Iya. Deh. Kan kita kagak tahu, Mak. Ya jangan ampe. Lah pikiran saya mah kagak ada ke situ-situ, Pak, buat korupsi. Jangan buat korupsi. Lu nggak pernah. Susah. Maksud lu nggak pernah korupsi, Mak? Kagak. Masa sih, Mak? Buat apaan, Pak, korupsi sih, Pak? Tapi lu pernah sholat, Bang? Hmm? Pernah sholat lu? Pernah. Tuh, dia pernah. Bagian dia enak banget ya Allah. Tanya nih Bang. Kalau lu mah kagak pernah. Disuruh korupsi. Ngaco banget nih orang ngaco nih. Sekali gitu kan. Namanya nanya orang. Lah dia mah enak nanya, Bang lu udah pernah sholat, Bang? Udah. Lah kita mah lu udah pernah korupsi. Lah boro-boro korupsi. Ya kan namanya juga nanya gitu kan. Masa kalau pertanyaan itu beda harus sama-sama. Bapak mau ngajarin yang kagak jelas, yang kagak ini nih, kagak bagus nih. Kalau orang suruh korupsi lah. Kan nanya bukan suruh korupsi, lu pernah korupsi enggak? Gue tanya gitu doang. Nanya bukannya nyuruh. Bukannya nyuruh. Ya kagak pernah lah, Pak. Enggak pernah. Ya, ya bagus berarti. Harus jiwa muda yang bersih gitu. Iya harus. Kalau jiwa muda yang bersih harus lah. Lah kita makan kudu. Ya biar kata kita miskin kagak pukul lagu juga. Kita mah kudu ini. Apa tuh Bang, apa? Nangis Bang. Terharu nanti cerita ya. Sedih banget. Kalau orang juga gitu Bang. Kalau dia lagi ngomong tuh kayak seolah cerita gitu. Dramatisir gitu. Padahal gua kagak ngerti dia ngomong apaan gitu kan. Sama. Sama, kita juga kagak tahu. Kita juga ngomong apa. Dia yang ngomong dia kagak ngerti. Kita yang nyautin, be. Dia sendiri nggak ngerti. Dia gue mah heran namanya kaki. Tapi kalau misalkan apa namanya? Kayak kita balik ke handphone ya. Iya, ke handphone nih. Handphone nih. Sinyal bersinyal, handphone bersinyal, Pak. Enggak, handphone gue rusak. Handphone gue rusak. Handphone rusak. Dibenerin tuh, benerin ke counter tuh, ke counter, bukan ke tukang tape, bukan. Ya, bukan. Tukang tape masih kenal, Pak. HP. Kenal HP udah. HP juga udah kenal HP orang udah. Ya, HP gua kan rusak nih. Lu bisa nggak benerin emang? LCD-nya kena pecah. Bisa nggak lu LCD yang pecah itu lu rapetin lagi gitu jadi satu lagi bisa nggak? Pak, di mana-mana yang retak. Kaca ketika udah jatuh pecah kagak bakalan bisa namanya dirapetin lagi, Pak. Lu nggak bisa? Agak bisa, Pak. Ah, gimana sih, mau pakai alat secanggih apa juga orang mau kagak bisa, Pak. Nggak bisa benerin HP yang retak nggak bisa? Nggak bisa. Lu bisa nyalain HP nggak, Bang? Bisa. Dia bisa, Mak, nyalain HP. Kenapa aja? Kenapa? Pas kira lu kagak ada kemampuannya gitu, nggak bisa apa-apa. Emang Pak, saya mah nggak punya kemampuan emang, kagak punya saya mah. Apa-apa jelek mata bapak emang dah. Bukannya jelek. Nggak punya skill. Iya. Iya emang gua nggak punya skill gua memang. Kan gua nanya nih, ya kan. Lu bisa benerin LCD yang retak gak di handphone, di HP? Bisa nggak? Nggak bisa. Nggak bisa. Emang saya nggak bisa. Ya gua tanya ke si abang ini, ya kan Bang Agip ini gua tanya. Gitu, bisa nggak nyalain handphone? Bisa dia. Kenapa lu nggak bisa gitu? Lah bagian jam empuk pisan, suruh nyalain handphone nih. Iya tinggal. Kan gua nggak nanyain HP yang empuk, gua nanyain HP. Bener sih? Iya sih, bener sih. Gua nggak salah nanyanya. Tapi lunya aja marah-marah mulu, gua bingung. Ya, lama-lama sini darah tinggi nih Pak nih. Besok saya bisa stroke nih. Ntar kalau terlalu tinggi nggak bisa balik lagi gimana? Nggak punya darah lu ntar. Ya kan? Lo boyo begitu kagak. Iya, lembek pisan kayak tape ntar malahan. Jengukinnya males. Iya, jengukin males, mana kagak Tadi bang beli buah 40.000. Ya, namanya juga 30.000 kali buah. Ya, pengangguran begini mau beli buah mak ya, elah gue beli rokok mak. Ya ampun, masih pentingin diri sendiri. Lama temen emang kemana? Temen pas lagi susah juga sama siapa emang? Ya gimana ya? Doa aja deh kali ya. Doa aja gitu. Doa. Doa kan gratis ya. Iya, doa. Iya, doa ya. Bener sih. Kalau doa emang lebih pentingan doa ya daripada buah, Mas. Tapi lu bisa doa, Mak? Alhamdulillah bisa, Pak. Emang doa makan, Mas. Yasin apa lu? Yasin alhamdulillah. Enggak. Kagak apa lu Yasin? Lu Fatihah apa, Bang? Enggak hafal. Fatihah apa dia, Mak? Tiap hari gua bacain itu. Tuh, dia tiap hari, Mak. Udah matah. Sadis ya. Apa tiap hari dia bacain. Lalu Yasin. Fatihah sama Yasin jauh banget, Pak. Lah Fatihah paling berapa ayat? Kan sama-sama di Al-Qur'an. Ya surat itu. Itu surat sama-sama di Al-Qur'an. Sekarang mau begini nih, Pak. Gua yang panjang sama yang pendek ngapalinnya bagaimana? Enggak, Mak. Sama, Mak. Pas dibuka segini doang lebarnya palingan. Enggak ada yang panjang begini surat, enggak ada, Mak. Enggak ada yang panjang. Dibuka sama. Sama, buka semua sama dia. Iya sama emang semua. Bentuknya Ini namanya sama. Yasin, ini bentuk buka kertas sih sama, segitu-segitu juga Iya. surat. Tetapi suratnya Pak yang panjang, maksud itu gitu. Itu kalau Yasin makan lu kirim surat. 80-an. Lu kirim surat kepanjangan. Ah, karena kan zamannya chattingan, Mak. Pakai HP, pakai WA, ngapain lu kirim surat? Emang zaman dulu 90-an pakai surat. Panjang-panjang ngapain? Udah internet sekarang. Iya, udah ada internet. Astaga. Nah, tadi ngomongin Yasin. Yasin kan memang surat, Pak. Bukannya inian, bukan chattingan. Kalau chattingan mah sama cewek tuh, sama bapak tuh kita chattingan. Ngobrol, bukannya soal ngaji. Ngobrol kita kalau chattingan. Tapi lu apal? Ayat kursi apal ya? Enggak. Enggak apa? Ayat kursi. Ayat kursi. Ayat kursi. Apal. Apal. Al-Baqarah lu apal? Al-Baqarah. Buset, panjang banget itu, Pak. Kagak, Pak. Enggak apa sih. Enggak apa? Kata lu panjang dia emang. Iya. Al-Baqarah yang mana, Pak? Hah? Al-Baqarah yang mana? Al-Baqarah yang mana, Bang? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Al-Baqarah.